Astaghfirullah al-azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sahbihi kiram sumil arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummatina wa qarabatina wa jiranina wa dhawin huquq alaina ajma'in sumil arwahi jami' ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat khususan ila ruhi al-muallif wa ahli sanadina ilaih. Anna Allah al-Karim yataghashana wa taghasham rahmal maghfirah wa ala kulli niyatin sallu ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Hayat artinya hidup, maka mustahil mati. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, artinya serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Kita sampai kepada pelajaran sifat yang ke-10 daripada 20 sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala. Nah, sifat yang ke-10 ini adalah hayat, artinya hidup. Salah satu daripada sifat Allah yang wajib kita yakini, sifat itu berdiri kepada zat Allah, kada pernah berpisah-pisah daripada Allah. Sebagaimana zat Allah qadim, maka sifatnya pun qadim, yaitu sifat hayat. Jadi Allah berarti hidup, dan mustahil Allah Ta'ala itu mati. Nah, jadi ringkasnya Allah Ta'ala hidup, Allah Ta'ala kada bamamatian. Itu kalau dalilnya di dalam Al-Quran, dalilnya firman Allah Ta'ala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, artinya serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Cuma ini salah satu aja daripada ayat Al-Quran, banyak di dalam Al-Quran. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Nah, itu ayatul kursi. Berbeda lawan kita. Nah, inilah yang penting juga nih untuk kita perhatikan. Allah Ta'ala hidup, Allah Ta'ala kada bamamatian, sementara kita sekarang ini kita hidup, tetapi kita pasti akan mati. Nah, ini yang perlu juga kita ingatkan, kalau Allah tadi mustahil mati, sementara kita pasti mati. Wazkuru idh kuntum amwatam fa'ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Ujar Allah Ta'ala, ingatlah, wazkuru idh kuntum amwata, ingatlah ketika dahulunya kamu adalah mati. Nah, kita itu dahulunya mati.
kadada beisian sifat hidup. Boleh jadi berupa sperma, berupa sel telur, berubah menjadi segumpal darah, segumpal daging, dan seterusnya. Fa'ahyakum, kemudian kita dihidupkan oleh Allah. Kurang lebih 4 bulan, ujar ulama, ketika di dalam kandungan, maka dihidupkanlah manusia, ditiup roh. Jadi sekitar 4 bulan itu mulai bergerak-gerak. Nah, lalu lahir ke dunia, summa yumitukum, karena kita akan dimatiakan lagi oleh Allah. Ujar Nabi, a'maru ummati ma baina sittina wa sab'in wa qalilum man yujawizu zalika, wa kama qala sallallahu alaihi wasallam. Umur umatku itu antara 60 sampai 70 tahun, itu kebanyakan. Dan sedikit yang melewati itu. Persentasinya nang lebih daripada 70 itu cuma sedikit. Bukan berarti kada ada, tapi kada banyak. Nang banyak itu adalah 70 ke bawah. Antara 60, 70. Bahkan banyak nang di bawah 60, cuma kada sebanyak nang di atas 60 juga. Nah, lalu kita ingat-ingatakan aja lagi nih, kita sudah menjalani sekian. Berarti kemungkinan sisanya tinggal sekian, cuma 1 mat aja lagi. Karena tadi kembali kepada pelajaran kita hari ini, nang hidup kada bemamatian itu cuma Allah. Ini nang kita bicarakan adalah nang di dunia aja, karena nang di akhirat itu lain lagi, itu lain pembicaraan. Karena di akhirat itu beda, sudah di akhirat itu negeri balasan. Nang kita sedang membicarakan ini di negeri amal, di darul amal ngarannya dunia. Bahwa kita diberi oleh Allah di dunia ini kesempatan hidup sebentar. Dari sekian umur dunia, nang kita kada tahu ya mungkin jutaan tahun atau bahkan mungkin miliaran tahun. Kita diberi Allah umpat hidup di dunia itu singgah sebentar, sekitar 60-70 tahun. Dan sudah kita jalani sekian, ada nang saparo sudah menjalani, mungkin ada nang bahkan 3/4 sudah, bahkan ada nang lebih lagi. Nang perlu kita ingat, gasan apa aku singgah ke dunia, gasan apa kita hidup nang sebentar ini. Itu kada lain tujuannya, ujar Allah Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiadalah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada aku, untuk mencari bekal. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, carilah bekal, maka sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Jadi pelajaran mungkin pertama dahululah pelajaran kita hari ini, sesudah kita meyakini Allah bersifat hidup dan mustahil mati, itu nang kita ingatakan diri kita, adapun aku pasti mati, hidupku 1 mat aja, hidupku terbatas. Walaupun kayaknya kita akan dihidupkan nang kedua kali, tetapi berbeda hidupnya nang kedua kali itu hidup di negeri akhirat, dan hidupnya itu dengan Allah. Sudah makanya tadi summa yumitukum summa yuhyikum. Ini sudah bagian akhirat. Sesudah kita dimatiakan di dunia, kita seterusnya akan dihidupkan lagi karena di akhirat, summa yuhyikum summa ilaihi turja'un, dan kita akan dikembalikan kepada Allah. Untuk apa dikembalikan kepada Allah? Untuk menerima balasan daripada perbuatan kita di dalam kehidupan pertama. Jadi kayak itu aja kita ringkas tadi, itulah ada kehidupan pertama di dunia, ada kehidupan kedua di akhirat. Kehidupan kedua di akhirat inilah kayaknya akan dikekalkan oleh Allah. Dan ini kada usah kita bicarakan lagi, nang penting nang pertama ini tadi. Karena bila ini kita beres,
mau urus kehidupan pertama, maka sisanya karena kita kehidupan kedua nang kekal selama-lamanya tuh tinggal nyamannya aja lagi. Tetapi apabila kita salah-salah maisi hidup nang pertama ini, maka sesal nang tak berkesudahan, sesal nang tak ada gunanya di dalam kehidupan kedua nang kekal selama-lamanya. Jadi apabila kita ingat nang ini adalah bahwa aku ini akan mati, bahkan kematian boleh jadi cepat sudah, maka tinggal kita bisa-bisa aja memanfaatkan waktu kita ini sebaik-baiknya. Ringkasnya jangan dibuang-buang, waktu kita tuh jangan dibuang-buang, manfaatkan sebaik-baiknya. Igtanim khamsan qabla khamsin, ujar Nabi kita, manfaatkan 5 perkara sebelum 5 perkara nang lain. Di antaranya apa? Syababaka qabla haramik, masa muda sebelum datang masa tua. Masa ketika kita masih produktif, mungkin kayak itu tuh lah. Jadi syabab itu bisa aja lah selama kita masih kawa bekerja. Dan jangan sampai ketika kita sudah lemah kata kawa bekerja lagi, kada produktif lagi, tinggal menyesal aja kenapa dahulu masa masih kuat, masa masih sigar, bugar, aku buang-buang waktu atau aku gunakan kepada nang kada berfaedah. Dan jangan sampai terjadi dibuang-buang masa muda. Wa ghinaka qabla faqrik, masa kaya sebelum fakir. Bila ada harta, lakasi gunakan gasan agama, lakasi gunakan gasan akhirat. Jangan sampai karena habis hartanya tadi dibawa macam-macam bararamian, banyaman-nyaman, habis kada sempat mengirim ke akhirat, tinggal hisabnya aja lagi, tinggal pertanggungjawabannya aja lagi di akhirat. Wasihataka qabla sukmik, kesehatan sebelum sakit. Wa faragaka qabla syughlik, dan yang terakhir napa? Wa hayataka qabla mautik, hayat artinya hidup, maka mustahil mati. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut, artinya serahkan. Jadi tawakal di sinilah diartikan serahkan. Olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Tawakal itu bisa juga kita artikan kalau bahasa nang sekarang, bahasa nang lebih modern. Ini kan bahasa orang bahari nih, bahasa Melayu bahari. Tawakal itu bisa diartikan itu berpegang hati. Wa tawakkal, berpeganglah hati kita. Alal hayyil ladzi la yamut, atas Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup, yang tiada mati. Maka patut bagi mukmin mu'taqid. Nah, lalu ini secara amaliyahnya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Nah, arti menyerahkan diri di sini, iya tadi nang di atas tadi serahkan dirimu, iya bahasa lainnya bertawakal kepada Allah. Jadi arti menyerahkan diri itu bertawakal, berpegang hati. Nah itu tadi kita artikan pula. Jadi ringkasnya lah di dalam pelajaran hayat itu amaliyahnya apa? Nah, jawabannya amaliyahnya adalah tawakal. Tawakal itu sangat erat kaitannya dengan iman. Tawakal itu sangat erat kaitannya dengan iman. Iman itu sangat erat kaitannya dengan tawakal. Nah, dibalik balazim laziman.
Nah, seharusnya kayak itu. Jadi seharusnya setiap orang beriman itu bertawakal. Orang bertawakal tanda orang beriman. Di dalam Al-Quran disebutkan wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dan kepada Allah bertawakallah kalian apabila kalian adalah orang beriman. Nah, ini tadi menjelaskan bahwa kalau seseorang bujur-bujur beriman, nah maka hendaklah ianya bertawakal kepada Allah. Jangan bertawakal kepada yang lain. Nah, jadi di sini dahulu nih kita penting untuk memahami pulang nih nang kayak apa garang nang ngaran bertawakal. Nang kayak apa nang dimaksud dengan berpegang hati. Ada hajat kita, itulah hajat kita nih, keperluan kita di dalam kehidupan kita sehari-hari nih. Itu ada 4 macam lah. Hajat kita, keperluan kita di dalam kehidupan sehari-hari itu ada 4 macam secara garis besar. Amun dirinciakan jadinya banyak benar. Nang pertama, menarik itu dalam artian mencari, mengambil, menarik manfaat yang belum ada. Menarik manfaat, mencari manfaat, itu kata-kata manfaat itulah umum juga atau luas, nang belum ada. Kemudian nang kedua, memelihara manfaat nang sudah ada. Kemudian nang ketiga, menolak mudarat, menghilangkan, mungkin lebih tepat kalau lah menghilangkan mudarat nang sudah ada. Kemudian nang keempat, mencegah mudarat nang belum ada. Nah, lah kayak itu. Jadi amunnya kita ambil pulang keringkasan sebenarnya ada 2 macam. Tadi itulah tugas kita, hajat kita. Pertama mengambil manfaat, nang kedua menolak mudarat. Kayak itu terjadi ada manfaat, ada mudarat. Cuma manfaat itu ada 2 macam. Ada nang sudah ada, kayak apa supaya kita menjaga. Kemudian nang belum ada, kayak apa supaya kita mendapatkannya. Mudarat pun tadi 2 macam juga. Ada nang sudah terjadi, kayak apa supaya hilang. Kemudian nang belum lagi, kayak apa supaya jangan datang. Nah, kayak itu tuh jadi 4 macam itu. Gawian kita di dunia ini kada keluar daripada 4 macam itu. Itulah hajat kita perlu tadi mengambil manfaat, menolak mudarat. Nah, lalu contohnya kayak apa? Ya jadi nang kita bercari misalnya aja itulah kita berdagang, kita berhuma, kita begawi di kantor, di pabrik dan sebagainya. Dan itu dalam rangka mencari manfaat nang belum ada. Nah, itu tadi jadi istilahnya kita mencari rezeki lah. Dan kayak apa supaya kita berduit, kayak apa supaya kawan nukar beras, kayak apa supaya kawan nukar baju, kayak apa kawan supaya nukar rumah, nukar kendaraan dan sebagainya. Jadi usaha kita di situ, kita berusaha di dalam apa tadi mencari manfaat nang belum ada. Adapun nang kedua, memelihara manfaat nang sudah ada, nang sudah kita dapat. Kita berisian duit. Kayak apa duit kita supaya jangan hilang. Kita berisian pakakas rumah tangga. Kayak apa supaya ini aman. Ya contohnya kena usahanya rumah dikunci, ya kalau lah ada nang beisian dibuat di dalam tabungan duit dan seterusnya, beras dibuat di wadah beras disimpan nih, kendaraan jangan dibiarkan kada bakunci di
halaman rumah dibawa naik ke rumah atau dibuat di garasi dan seterusnya. Mudarat nang sudah ada itu model kayak penyakit. Contohnya contoh penyakit di awak kita ataupun hama nang ada di tanaman kita dan lain-lain. Itu usaha kita kayak apa kayak apa kita membuangi, kayak apa menghilangkan. Ya contohnya dengan berobat. Adapun nang belum ada bang, ya contohnya kita nang saat ini nih banyak benar kita kerjakan itu kayak apa supaya kita bermasker, kayak apa supaya kita menjaga jarak, ya kalau lah rajin cuci tangan dan sebagainya. Itu bahagian daripada kita menjaga mudarat nang belum ada. Nah, nang sedang kita bicarakan ini apa kaitannya lawan pelajaran kita hari ini nih? Di dalam 4 perkara tadi, nah itulah ini yang penting nih lah. Di dalam 4 perkara di atas, nomor 1, 2, 3, 4. Di samping kita berusaha tak mendapatkan manfaat nang belum ada, memelihara nang sudah ada, tuh usaha aja berataan, membuangi usahanya, membuangi mudarat nang sudah ada, mencegah kayak apa nang belum ada supaya jangan datang. Itu ada 2 perkara. Nang pertama disuruh kita berusaha sebaik-baiknya usahanya. Kemudian nang kedua disuruh kita di dalam hati bertawakalnya, berpegang hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini nang penting nih pelajarannya di sini sebujurnya tuh nang hendak kita sampaikan. Kaitannya itu adalah berusaha dan bertawakal. Nah, ini judulnya nih, berusaha dan bertawakal. Jadi ada 2 perintah. Nah, dari Allah kedua-duanya perintahnya. Ada perintah di luar, di awak, ada perintah di dalam hati. Nah, perintah di awak itu disuruh berusaha. Perintah di hati disuruh bertawakalnya kepada Allah, bukan kepada usaha kita. Jadi ini nang tak masuk ngalih. Dari satu sisi tadi kita disuruh berusaha, tetapi dari sisi lain disuruh jangan kita berpegang dengan usaha kita, tetapi hati kita berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini sampai ulama-ulama, itulah ulama-ulama nang kelas berat. Kadang nang ulama-ulama biasa, Bang. Ulama-ulama kelas berat itu mengakui bahwa gawian ini adalah di antara gawian yang paling berat, paling sulit. Jadi apalagi nang kayak kita, nang orang-orang biasa nih. Cuma paling kadang kita perlu tahu dulu kita belajar. Bahwa masalah tawakal itu bukan masalah nang gampang. Tetapi kita disuruh. Jadi makanya orang-orang nang kawa bujur bertawakal itu adalah karena adalah orang-orang hebat, orang-orang besar. Orang-orang yang tinggi derajatnya di sisi Allah. Kada kegampangan. Cuma kayak itulah barataan disuruh dulu. Jadi paling kadang kita harus tahu, kita harus menuntut ilmu, mempelajari, lalu kayaknya kita berusaha untuk mempraktekkan, untuk mengamalkan. Supaya kita termasuk orang-orang yang bertawakal kepada Allah. Dan ini tadi sangat erat sekali lagi tadi kaitannya dengan iman. Semakin kuat iman seharusnya karena semakin kuat tawakal kita, semakin sempurna. Dan orang-orang yang sukses di dalam agama, kayak itu aja itulah orang-orang besar. Jadi sambati aja siapa-siapa orang besar, itu modal utama mereka untuk mencapai kesuksesan mereka itu adalah sifat yang satu ini, yaitu tawakal. Orang berpegang lawan Allah itu jaka kayak orang berurusan. Ada orang berurusan, kita nih berurusan apakah ada perkara yang perlu kita urus,
Lalu di dalam menyelesaikan urusan kita, kita ada punya backing, ngarannya punya backing tuh punya orang nang kuat nang menolongi kita. Itu biasanya sukses berurusannya tah. Semakin kuat backingnya, nah, backingnya tadi orang nang mendukung inya di belakangnya, itu semakin besar kemungkinan sukses berhasil. Nah, itu secara umum biasanya kayak itu. Nah, sekarang bayangkan aja kayak apa yuk ketika berurusan tadi backingnya Allah Ta'ala adalah nang kawa mengalahkan. Jawabannya ada nang sanggup. Silahkan nang si A ini backingnya si anu backingnya ini backingnya ini. Kemudian nang saikung ini bang backingnya Allah Ta'ala, berataan kalah, berataan tunduk. Itu gambarannya benar aja. Jadi di sini pentingnya untuk kita mempelajari ini, supaya kita itu di dalam kehidupan itu ada backing ngarannya, pendukung kita, orang nang makanya ngarannya kena wakil. Jadi kata-kata dari tawakal itu adalah wakil. Wakil itu orang nang mengurusakan kita, orang nang kita serahkan, kita percayai untuk memberisakan di dalam 4 macam tadi. Di dalam mencari nang kita perluakan, memelihara manfaat nang sudah ada, menolak mudarat nang belum datang, menghilangkan mudarat nang sudah ada. Contoh misalnya adalah kalau di dalam Al-Quran itu ujar Allah Ta'ala, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Nah, apa kisah itu? Kisah fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah itu kan kisah perang. Fa idza azamta itu apabila kamu sudah mantap hati untuk berperang, sudah siap hendak berangkat, pasukan sudah rapi hendak berangkat, ingatakan sabuting. Napa nang sabuting diingatakan fatawakkal 'ala Allah, bulat-bulat hati kita berpegangnya cuma dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bilanya sudah fatawakkal 'ala Allah bang sama dengannya napa nah? Siapa nang kawa melawan, orang backingnya Allah Taala. Nang di situ siapa-siapakah musuh di situ tadi. Nah, itu contoh napa itu? Ya contoh menolak mudarat. Mungkin itu adalah menolak mudarat. Ada orang bermaksud hendak menyerang negeri kita. Lalu kita bela, berperang karena membela negara atau membela agama kita. Nah, itu pokoknya ada usaha di dalam nang 4 macam tadi. Salah satu daripada usaha di bidang nang 4 macam. Kalau sudah fatawakkal Allah bang, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, itu pasti ditolong oleh Allah, diberi kemenangan oleh Allah. Kadada nang kawa melawan. Walau dari sisi pasukan dan sebagainya kita kalah lawan orang lain. Kam min fi'atin qalilatin walabat fi'atan katsiratan biidznillah. Berapa banyak pasukan nang kecil mengalahkan pasukan nang besar. Kenapa? Karena pasukan nang kecil ditolong oleh Allah. Nah, kemudian pulang amun rahasianya pulang, kenapa maka ditolongi oleh Allah? Jawabannya karena mereka bujur bertawakal kepada Allah. Jadi sabujurannya kayak itu adalah nangaran tawakal itu bisa aja kita ringkasakan. Tawakal itu sebenarnya adalah kunci sukses. Tawakal itu adalah kunci keberhasilan kita di dalam segala perkara. Nah, arti segala perkara itu ya nang 4 macam tadi itu di segala perkara kita kan kada keluar daripada nang 4 macam di atas tadi. Nah, jadi urusan apapun sukses Allah Ta'ala nang menolongi. Nah, kayak itu. Tetapi ketika kita sudah kada lagi bertawakal lawan Allah, ini makanya contoh kan umat Islam itu ketika sedikit pasukan, ini kita ambil tadi contoh berperang aja nih lah salah satu peristiwa. Nah, kita mulai tadi contoh berperang dah. Pasukan sedikit tetapi kawa mengalahkan pasukan-pasukan besar. Itu hampir di dalam setiap peperangan umat Islam. Tetapi karena pada satu waktu pernah umat Islam itu pasukannya banyak tetapi malah kalah. Nah, pernah itu yaitu di waktu perang Hunain. Itu malah tabalik. Napa maka sampai kalah? Nah, jawabannya sama aja sebenarnya, rahasianya di sini. Ya walaupun kalau di dalam bahasa Al-Qur'an tuh iz a'jabatkum kasratukum, yaitu penyebabnya karena ujub. Ujubnya apa? Kasratukum, karena merasa banyak.
Cuma kita kaitkan pelajarannya di sini, kenapa? Ketika kita merasa banyak pasukan, lalu musuh cuma sedikit pasukannya, pada saat itu kadang-kadang kita merasa kada perlu lagi berpegang hati kepada Allah, kada perlu minta pertolongan Allah, kita merasa bangga, kita merasa cukup dengan pasukan kita, pada saat itulah kita kalah. Jadi sama dengannya, nah pada saat itu mereka kada lagi bertawakal lawan Allah, tetapi bertawakal lawan pasukannya. Nah kayak itu. Jadi bilanya sudah kada bertawakal lawan Allah, modelnya ayo ya Allah Ta'ala kada kutulungi kuliatakan aja situ. Bahkan tadi di apa ngarannya dibiarkan oleh Allah kalah supaya kita sadar kada kawa kita berpegang lawan apapun. Orang-orang yang berpegang selain daripada kepada Allah itu tunggu aja kehancurannya. Kayak itu aja kesimpulannya. Karena apapun yang lain daripada Allah itu pada hakikatnya lemah. Jangan sampai kita tak pandang zahir, bila ini banyak pasukan pasti menang, karena perlengkapannya ini, karena banyak kuat senjatanya, karena mahir latihannya sudah dan seterusnya. Jangan ada. Kadada nangkawa menolong kita, memberi kemenangan kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi makanya ujar Imam Ghazali itulah modal utama supaya kita nih bujur tawakal kita kepada Allah itu adalah tauhid. Modal utama supaya kita bujur tawakal kita kepada Allah itu adalah tauhid. Itu dahululah. Karena apabila inya kada bujur tauhid kita, maka kita masih tak bagi lagi pandangan kita kepada yang lain daripada Allah. Jadi dasarnya asal usulnya dahulu harus kita bujurkan tauhid. Nah tauhid itu ada 4 macam. Tauhid itu ada 4 macam. Model kayak nyiur. Ada kulit luar, ngarannya sabut. Ada kulit lapisan kedua, ngarannya tampurung. Ada bagian ketiga, ngarannya isi. Isi itu iya nyiurnya, isi nyiurnya nang putih tah. Kemudian ada bagian keempat, intisari daripada isi, ngarannya minyak. Barataan itu boleh disebut tauhid. Nang paling luar ngarannya tauhid juga. Nang nomor 2 tampurung tadi ngarannya tauhid juga. Nang nomor 3 insinyur ngarannya tauhid juga. Nomor 4 nang ngaran minyak tauhid juga. Nang pamulaan, tauhid nang pamulaan, yaitu sekadar dimuntung membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muntung membaca, tapi hatinya kada mengikuti bacaan di muntung. Muntung baca la ilaha illallah, tapi di hatinya masih mempercayai lagi lawan Tuhan-Tuhan selain Allah. Itu tauhid juga ngarannya tauhid di muntung, di hati kada. Nah, apa maksudnya? Kayak itulah kelakuan orang-orang munafik. Mereka orang-orang munafik itu sabujurnya masih percaya lawan patung-patungnya. Tetapi karena takutan dibunuh, makanya umpat juga membaca la ilaha illallah. Karena peraturannya, barang siapa membaca la ilaha illallah ujar Nabi, maka kada boleh lagi dibunuh di dalam peperangan. Jadinya hendak dibunuh baca la ilaha illallah. Nah itu tauhid lidah ngarannya. Tauhid lidah itu cuma bisa menyelamatkan orang daripada siksaan di dunia, tetapi kadakala luput daripada siksaan nang kekal di akhirat. Berarti bukan nang ini nang sedang kita bicarakan. Ada tauhid nang kedua. Tauhid nang kedua itu selain daripada muntungnya membaca la ilaha illallah,
Itu amun hendak kita ringkas saja itulah, amunnya hendak lebih lengkap bacanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hendak lebih lengkap lagi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah, tapi kita ringkas saja bacaannya la ilaha illallah. Nah, tauhid tingkatan yang kedua itu adalah selain daripada muntung kita membaca la ilaha illallah, hati kita memang mengakui bujur-bujur bahwa kadada Tuhan lain daripada Allah. Satu-satunya Tuhan itu Allah. Lain daripada Allah makhluk, lain daripada Allah hamba. Inilah nang diyakini oleh seluruh orang Islam. Barataan orang Islam meyakini ini. Nah, ini tauhid juga, dan ini tauhid insya Allah. Selain daripada menyelamatkan di dunia daripada pedang, akan menyelamatkan juga kena di akhirat daripada siksa Allah nang kekal. Tetapi itu masih jaka kayak nyiur tadi, itu masih kulit, masih tampurung. Nah, ada tauhid nang sebenar-benar tauhid ngarannya tah. Yaitu karena arti tauhid itu mengesahkan. Arti tauhid itu, arti mengesahkan tuh bahasa kita menyatuakan. Asalnya banyak lalu dikumpulkan dijadikan satu. Nah, itu arti tauhid, mengesahkan. Dan inilah sebenarnya nang ketiga. Nah, nang tauhid sebenar-benar tauhid, atau ini masuk sudah kepada isi, ampih tampurung, ampih sabut, tetapi sudah masuk ke dalam isinya. Inilah nang dikehendaki sebenarnya di dalam membicarakan tawakal kepada Allah. Nah, jadi di sini adalah supaya kita nih mulai masuk kayak apa garang, supaya bisa bertawakal tadi, bujur tawakal kita cuma kepada Allah. Itu hendaklah kita bujurakan dahulu tauhid. Ngarannya amun hendak lebih rinci lagi disebut di sini dengan tauhidul af'al ngarannya. Arti tauhidul af'al itu sebenarnya sudah kita pelajari sewaktu kita belajar wahdaniyat. Nah, ini kan hanya aja, jadi wahdaniyat kita sudah belajar kudrat, kita ilmu hayat hari ini. Jadi 4 minggu nang lalu lah. Kan bisa karena dipelajari kembali kayak itu tah. Artinya bahwa nang ada di alam semesta ini hakikatnya barataan adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Itu kesimpulannya tah. Itu arti menyatuakan, itu menyatuakan pandangan mata hati kita bahwa di alam semesta ini sabujurannya adalah perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Itu satu. Kemudian kebalikannya pulang, nang lain daripada Allah Subhanahu wa taala itu kadada baisian perbuatan apa-apa. Nang menggerakkan, nang mandiamakan, itu Allah Ta'ala aja barataan. Itu biasakan hati kita mengatakan ke situ. Jadi contoh misalnya lah, contoh hari hujan. Nah, hujan itu kan asalnya awan, nang mengandung hujan. Itu ditiup oleh angin. Nah, bahkan asalnya mungkin banyu-banyu di laut atau di sungai atau di kolam itu di apa ngarannya dipanaskan oleh sinar matahari, lalu menguap, lalu naik ke atas, lalu berkumpul jadi awan yang mengandung hujan, lalu ditiup oleh angin, sampai akhirnya dalam keadaan titik derajat panas tertentu, lalu menggumpal, lalu turun di satu negeri. Nah kayak itu tadi itu contoh, itu kan perlu kita perpanjang kayak itu, karena barataan tadi siapa nang beulah matahari, siapa nang memanasakan matahari, siapa nang menggerakkan angin, siapa nang maulah laut, maulah sungai dan sebagainya. Jawabannya barataan perbuatan Allah. Jadi kalau kawa kita ringkas bahwasanya nang menurunkan hujan adalah Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu aja. Nah kayak itulah kayak nang lain-lain perbuatan walau daripada perbuatan manusia sekalipun. Inya ujar tuh nang paling ngalih itu kita itu membulikakan kepada Allah, mentauhidkan af'al itu paling sulit itu ketika sudah sampai kepada manusia.
Karena kita melihat manusia itu memperbuat sesuatu dengan kehendaknya. Sementara kalau nang lain tadi seperti laut, sungai, angin, gunung, matahari dan sebagainya, ya nyamanlah kita menyambung-nyambung itu kepada Allah Subhanahu wa taala, ujung-ujungnya tuh Allah berataan nang tukang apa ngarannya gerakakan, tukang dia makan. Tapi kalau manusia kan inya nang baka hendak, bila inya hendak berdiri, inya kada hendak berdiri, hendak berduduk. Kayak apa kita membulikakan lawan Allah? Jawabannya sebenarnya sama aja. Hakikatnya kalau kita taliti, kita akan sampai ujung-ujungnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena misalnya karena inya hendaknya siapa nang baulah? Karena inya tahu ilmunya datang dari mana, berataan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya ya nang ujar Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah lah yang menciptakan kamu dan menciptakan apa-apa nang kamu kerjakan. Dan itulah nang di dalam Al-Quran juga, wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama. Tiadalah kamu melempar ketika kamu melempar, tetapi hakikatnya Allah nang melempar. Maksudnya secara zahir memang sipulan nang melempar, tetapi dibalik itu tangannya ulahan Allah, tenaganya ulahan Allah, kehendaknya ulahan Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Ilmunya pun allamal insana ma lam ya'lam alladzi 'allama bil qalam, berataan dari Allah. Nah, adapun nang keempat, nah itu nang intisari sama sekali, itu nang disebut terbuka hijab, kada ada melihat lagi kecuali Allah, la maujuda illallah, itu tingkatan tinggi dan itu kada perlu kita bicarakan. Karena itu sudah masuk kepada ilmu zauq, ngarannya ilmu ma'rifat. Nang sedang kita bicarakan itu adalah nang ketiga. Nah, jadi kembali kita kepada pembicaraan ini karena ini penting sebenarnya nih, modal orang bujur tawakal tadi di sini. Maksudnya apa? Maksudnya ketika kita melihat selain daripada Allah itu kadada daya upaya napa-apa, nang lain itu hakikatnya lemah. Kada kawa bagarak kecuali digarakakan Allah, kada kawa berdiam kecuali didiamakan Allah, kada ada berkehendak napa-apa kecuali diulah Allah kehendak di dalam hatinya. Nah, pada saat itulah mudah bagi kita untuk berpegang hati kita kepada Allah Ta'ala aja. Kada ada lagi hati kita kena bergantung lawan makhluk. Karena kita tahu amunnya biar kita berharap bergantung hati kita lawan si fulan, tetapi ketika Allah menjauhkan si fulan daripada kita, maka jauhlah. Tetapi ketika Allah menghendaki siapapun nang diulah Allah jadi wasilah menolongi kita pada zahirnya, maka jadilah, bahkan nang menghasilkan ianya Allah Ta'ala juga. Jadi di sini tadi nilai dahulu dengan modal tauhid, kayak itu kesimpulannya maka mudahlah karena hati kita itu pegangannya cuma kepada Allah Subhanahu wa taala, dan inilah nang disebut tadi bujur tawakal kita kepada Allah. Di waktu Amul Wufud ngarannya itulah tahun ke-10, tahun ke-9, ke-10 Hijriah. Itu disebut Amul Wufud. Amul Wufud itu adalah tahun berbondong-bondong orang masuk agama Islam. Jadi sesudah tahun ke-8 itu Fathu Makkah. Amul Fatah ngarannya itulah kalau tahun ke-8 atau tahun ke-9 dan sampai ke-10 itu disebut Amul Wufud. Tahun berbondong-bondong manusia. Wufud itu sebenarnya utusan. Nah, jadi ini utusan dari Bani Anu datang beberapa orang masuk Islam. Kayaknya kami sekampungan hendak masuk Islam. Gitu. Pada suatu waktu, nah di antara orang-orang yang datang ini ada seseorang datang betunggangan unta sampai ke hadapan Nabi. Lalunya betakon. Nah, ini jadi menarik perhatian tah. Ketika inya turun dari unta, inya betakun lawan Rasulullah. Aqiluha wa tawakkal. Am ursiluha wa atawakkal. Wahai Rasulullah, ini unta ulun ikat
dan ulun batawakal, atau ulun lapas ulun biarakan dan ulun batawakal. Nah kayak itu. Jadi ini kisah tawakal tuh hubungannya di sini nih. Napa jawaban Nabi? Ujar Nabi, iqilha wa tawakkal. Nah itu hadisnya tuh, iqilha wa tawakkal. Ikatlah. Walaupun nangaran maikat onta itulah mungkin balain lawan kita maikat sapi, balain lawan kita maikat kuda, kambing. Maksudnya kalau sapi kan di hidung atau di gulu, kambing kan di gulu. Adapun unta itu malah biasanya batisnya aja, jadi dua batisnya itu dimasukkan, nah itu dimasukkan ke dalam iqal, ngarannya iqal atau igal orang menyambat, masukkan lalu nya ranai. Cuma pelajarannya di sini tadi apa? Pelajarannya itu bagusnya orang tadi bertakun lawan Nabi, wahai Rasulullah, ini unta ini ulun ikatkah lalu dan ulun batawakal lawan Allah, atau ulun lapas dan ulun batawakal. Jadi itu pertanyaannya aja tuh sudah bagus benar, dan jawaban Nabi pun jelas tegas. Iqilha wa tawakkal. Ujar Nabi, ikat dan batawakal. Di sini nilai juga nang perlu kita perhatikan. Orang itu betakun lawan Nabi menggunakan kata-katanya itu wa tawakkal, wa atawakkalu, aqiluha wa atawakkalu, am ursiluha wa atawakkalu. Pakai waw, pakai kata-kata dan bukan pakai summa kemudian. Ya kadang-kadang kita ada mengartiakan salah, ikat kemudian bertawakal. Padahal kada pakai summa. Kata-katanya iqilha wa tawakkal, ikatlah dia unta, maksudnya haknya tuh kembali kepada an-naqah. Wa tawakkal dan bertawakallah. Jadi kadang ikat dahulu, sudah diikat tuh hanyar serahkan kepada Allah, minta jaga akan, kada kayak itu. Wow itu limut lakil jam'i, itu bergabung aja bahasa kitanya beimbai. Jadi napa maksudnya? Napa perbedaannya dengan summa tadi? Kalau wow nang berarti dan tadi itu menunjukkan beimbai aja di luar, di awak, usaha ikhtiarnya dilaksanakan, yaitu dengan mengikat. Tetapi di dalam hati, pegangan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini termasuk nang nomor 3 kalau kita kembali kepada nang di awal pembicaraan tadi yaitu kada termasuk. Ya bisa aja dimasukkan ke nomor 2 bisa, dimasukkan ke nomor 3 bisa. Maksudnya dimasukkan ke nomor 2 itu apa? Memelihara manfaat yang sudah ada. Kan kita sudah ada beisian unta. Nah kita jaga unta kita supaya jangan hilang. Nah ini kan memelihara manfaat yang sudah ada, yaitu dengan diikat. Tetapi bisa juga kita masukkan karena nomor 3 atau nomor 4 lah, menolak mudarat yang belum ada. Kenapa mudaratnya kehilangan? Sebelum kehilangan kita jaga, kan bisa aja juga kita dipandang dari sisi itu. Walhasil ini bagian daripada usaha ikhtiar. Usaha ikhtiar supaya unta kada hilang, supaya unta tetap terjaga, yaitu diikat. Tetapi pada saat nang bersamaan hati kita berpegangnya kepada Allah, jangan berpegang kepada ikatannya itu tadi. Artinya nih ikatan ini pasti aman sudah, unta kok kada betah hilang. Artinya aku mah ikatnya pisit benar, talinya kuat benar. Jangan sampai sedikit pun hati kita berpegang lawan tali unta tadi. Insya Allah bilanya sudah kayak itu tuh, jadi jaka bahasa kita nih, kita mengikat modelnya jaka kayak bepandir di dalam itu, ya Allah ini unta ulun ikat, tetapi ulun sekadar melaksanakan usaha ikhtiar dunia benar aja, hakikatnya nangkawa menjaga akan unta ulun ini pian, maka ulun sarahakan ya Allah, tolong pelihara akan unta ulun ini lawan pian. Itu jakanya disusun jadi kata-kata kayak itu tuh orang arti bertawakal kepada Allah.
Pada saat itulah karena Allah nang akan menjaga akan, Allah nang akan memelihara akan. Itu nang hasilnya tuh. Jadi nang dikehendakin apa garang? Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Bila inya kita tuh bujur, kita bertawakal kepada Allah, maka Allah nang akan mencukupi, Allah nang akan menjaga akan. Tetapi apabila kita kada bertawakal lawan Allah, maka diserahkan Allah lawan kita. Nah, namanya kita tadi bertawakal lawan apa pengarnya? Lawan tali unta tadi sekalinya gampang bener ujar maling. Lawan lading aja dapatnya maling, ditataknya selesai sudah. Dan dibiarkan oleh Allah. Itulah kejadian-kejadian nang banyak nih, nang kegagalan-kegagalan kita nih, napa kekecewaan kita nih, padahal rasa sudah mantap benar, inya kita kenapa maka kada bertawakal lawan Allah. Ada kisah orang hendak bepergian ke satu negeri nang jauh dan untuk waktu nang cukup lama. Hendak madam ke satu daerah waktunya cukup lama kayak itu. Anggaplah kalau orang bahari naik haji itu bisa sampai 6 bulan, bisa lebih kayak itu, hanya bebulik pulang. Waktunya hendak pulang itu kebetulan bininya lagi hamil. Dan kada umpat kada kawa dibawa, parak bulan sudah. Nah lalu pada saat itulah inya hendak tulak itu inya berdoa lawan Allah. Ujarnya, ya Allah, ini bini ulun hamil tua. Sebentar lagi akan lahir anak pertama ulun. Sementara ulun kada kawa menghadapi kelahiran anak ulun ini, ulun kada kawa menolong apa-apa. Maka ulun serahkan kepada pian, ya Allah, tolong pelihara akan anak ulun nang ada di dalam parut bini ulun ini. Pianlah nang ulun harap kawa menjaga akan supaya inya selamat. Kayak itu arti berserah lawan Allah. Itu bahagian daripada usaha nang 4 macam tadi. Lalu tulaklah inya ke tujuannya tadi. Sampai beberapa bulan kemudian, ringkasnya kayak itulah, tuntung sudah hajatnya, tuntung sudah gawirnya, buliknya. Tetapi ketika bulik apa nang terjadi? Ternyata pada saat inya tulak tadi, kada lawas di kampungnya itu terjadi wabah penyakit menular. Wabah penyakit menular, bahasa Arabnya itu taun, terjadi taun. Model nang kayak kita wayah ini. Cuma mungkin kada seluas wayah ini. Jadi ya epidemi aja lah di satu daerah aja. Entah kolera ngarannya atau cacar atau desentri atau napa kayak itu. Walhasil ketika inya bulik dipadahkan orang lah bahwa kada lawas imbaikam tulak itu terjadilah taun, terjadi penyakit wabah menular. Saling banyakan di kampung kita nang kana masuk bini ikam nang sedang hamil, parak benar sudah melahirkan, tinggal beberapa waktu aja lagi melahirkan, karena juga penyakit dan umpat meninggal juga. Tentunya sedihlah inya. Malalunya minta tunjukakan di mana kubur bininya, hendak ziarah. Maka didatanginya lah, dibawa orang ditunjukakan, didatanginya berziarah lah inya di kubur nang bini. Sewaktu inya duduk di higa kubur nang bini dalam keadaan sedih, inya mendengar bunyi kelutok gelutok di dalam kubur nih, di bawah nih bunyi, ada berbunyi. Nah apa ini? Maka dibongkarnya lah kubur tadi, diperiksa, sekalinya didapatkannya di situ bayi nang anaknya tadi masih hidup. Bahkan anaknya tadi sudah bisa apa aja ke bahasa kita betingkawong lah. Inya itu adapun bininya tadi itu sudah rusak bagian tubuhnya kecuali susu. Nang anaknya tadi kayaknya main-main di situ, apabila inya haus maka inya menyusuk lawan mamanya tadi. Maka diangkatnya lah anaknya tadi. Pada saat itulah inya mendengar suara. Tetapi kada tahu orangnya apa ujar suara, engkau serahkan. Nah ini bunyinya suara tadi engkau serahkan pemeliharaan anakmu kepada kami, maka kami peliharakan. Tetapi engkau tidak menyerahkan pemeliharaan istrimu kepada kami, maka tidak kami peliharakan. Kita kan mengira kayak itu, amun nang mamanya nih sudah tua juga, inya kawah aja memelihara dirinya sendiri sudah. Kadi ingat lagi lawan tauhidul af'al tadi tak. Barataan lemah, amun kada Allah kada kawa memelihara kita aja nih, kada kawa memelihara diri kita sendiri, apalagi memelihara orang lain. Itu hakikatnya tak.
Tetapi tadi karena kita kada sadar nih kakanakan bayi kada kawa menjaga dirinya, amun kada Allah memeliharakan, adapun mamanya karena sudah tuhanya kawa aja menjaga dirinya sendiri, kada kayak itu. Jadi nang bujur kayak apa sebenarnya, ya Allah, jangankan anak ulun, bini ulun sendiri pun kada kawa memelihara diri amun kada pian. Seharusnya serahkan berataan, jangan bawa palihan. Cuma ini tadi sekadar pelajaran lawan kita. Pelajaran apa? Bahwa ketika kita berserah kepada Allah, ketika kita berpegang hati kepada Allah, maka akan ditolong oleh Allah, dijaga oleh Allah, dipelihara oleh Allah. Jadi kayak itulah maksudnya, kembali kepada pembicaraan asal kita. Usaha ikhtiar tetap disuruh kerjakan. Kayak itu kesimpulannya adalah usaha ikhtiar tetap disuruh kerjakan. Tetapi pegangan hati kita di dalam usaha ikhtiar tadi, nang mana-manakah usaha ikhtiarnya tah? Itu cuma kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila kita kawa kayak itu, insya Allah kesuksesan, insya Allah keberhasilan, insya Allah kemenangan itu akan kita dapat, akan kita peroleh. Jangan kepada besarnya modal, jangan kepada canggihnya teknologi pegangan kita, jangan kepada banyaknya anak buah, jangan kepada cerdasnya akal pikiran kita, jangan kepada rajinnya cangkalnya kita bekerja dan lain-lain. Memang penting tadi, bagus saja akal nang cerdas berpikir, kemudian penting untuk selalu kreatif, penting untuk pelatihan anak buah supaya semakin maju. Tetapi ingatakan kesuksesan, keberhasilan nang sebenarnya itu cuma ketika Allah nang menolong kita, Allah nang menghasilkan. Ingatakan selain daripada Allah itu sifatnya adalah la haula wala quwata illa billah. La haula, tidak ada upaya. Ini kadang-kadang tak paling juga kita mengartikan adalah la haula, tidak ada daya, wala quwata, tidak ada upaya, padahal nang bujur di paling. Haula itu, haulun itu artinya gerak atau diam, perubahan. Haulun. Jadi arti perubahan itu berubah dari gerak ke diam, dari diam ke gerak, itu haulun ngaranna tah. Tidak ada perubahan. Nah, setiap haulun, perubahan itu gerak diam, itu mesti berasal ada kekuatan nang menggerakkan mendiamakan. Kekuatan itulah nang disebut daya. Jadi la haula, tidak ada upaya, wala quwata, tidak ada daya, illa billah. Jadi tenaga, jadi kita nih kawa tangan kawa bergerak itu karena ada tenaga, tenaganya itu dengan Allah, gerak diamnya pun dengan pertolongan Allah. Itu arti la haula nang nampak, wala quwata tenaga nang kada kelihatan, illa billah kecuali dengan pertolongan Allah. Itu asalnya. Tetapi biasa ulama juga mengartikan la haula an maksiatillah wala quwata ala taatillah illa biaunillah. Boleh aja juga diartikan kayak itu. Tidak ada kemampuan untuk meninggalkan maksiat, tidak ada kemampuan untuk mengerjakan taat kecuali dengan pertolongan Allah. Dasar nang ini tadi lain daripada Allah, lemah, kada ada daya upaya apa-apa, lalu hati kita berpegangnya sepenuhnya kepada Allah. Jadi ini kesimpulan pelajaran kita. Allah Ta'ala hidup, mustahil mati, sementara kita pasti mati. Lalu manfaatkan umur kita sebaik-baiknya dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu urusan-urusan kita, berusaha kita di dalam segala-galanya itu tetap dilaksanakan usaha ikhtiar, akan tetapi hati kita tetap berpegang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kesimpulannya. Dan insya Allah apabila kita kaya itu, maka kesuksesanlah lagi nang mahadang lawan kita, keberhasilanlah lagi nang ada di hadapan kita di bidang apapun. Karena orang apabila sudah bakingnya tadi Allah Ta'ala, itu siapa nang kawa melawan, siapa nang kawa mengalahkan. Bahkan berataan orang-orang tuh akan
bahajat barataan orang nih, seandainya ujar ulama kayak itu, seandainya seseorang tuh bujur tawakalnya kepada Allah, maka barataan orang sampai raja-raja akan memerlukan, akan bahajat lawan orang itu. Kenapa? Karena pada hakikatnya bukan orang itu nang hebat, tetapi backingnya nang hebat, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan segala bala penyakit, wabah yang sedang melanda segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita yang sakit segera disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan dosa dan kesalahannya diampuni Allah, segala amal ibadahnya diterima oleh Allah, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin sallu ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Na'udzu billahi min halalin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. اللهم استر ومعلمنا عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة وفتح الملك الشفاء والغم يا من لا عباد يغفر ويرحم. اللهم ارفع وصرف عنا المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشوف المختلفة والشديد والمحن ما ظهر منه ما بطن وسوء الخاتمة عن ولدنا هذا خاصة وللمسلم وجهتهم عامة برحمتك ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إن شاء الله.